Tere, Lembit Öpik. Mis tunne on täna siin majas viibida? See maja, mis on sinu vanaisa järgi nimetatud? See on tohutu suur au. Ma olin siin 2 aastat tagasi, kui see ehitus ei olnud üldse siin. Ja nüüd meil on see suur hoone minu vanaisa nime all. See on täitsa selge mulle, et see on õige nimi, aga see tekitab suuri võimalusi majanduse pooles ka Eesti jaoks. Aha, väga meeldiv. Millal sa kolid lõpuks Eestisse? Me oleme seda nii kaua oodanud, et sa oleksid siin Ülemiste Cityis, toimetaksid ja elaksid Eestis. Millal seda juhtub? Paistab, et minu elu kolib Eesti nii kuni mina lihtsalt tulen füüsiliselt järgi. Ma ei tea täpselt millal, aga on täitsa selge, et üldiselt minu töö on Eestiga seotud nüüd. Võib-olla järgmine aasta. Ma alati ütlen seda, aga nüüd ma olen nii tihti siin, on lihtsam, kui ma elan siin ja vahel lähen Londoni. Need on minu 2 nagu residencies, õieti, London ja Tallinn. Nüüd ütleme juuniku järgmisest. Nii et British Airways alustab oma lendudega ja sina oled igapäevaselt Eestis. Nad teevad 2 korda nädalas neid lendusi. Et märts 28 on esimene lend, ma olen selle päev, ma tulen siia siis. Ja seda rohkem nad lendavad Londonis, Tallinnasse, seda rohkem ma olen siin. Aga tõsiselt on väga, väga kasulik, sest nüüd, et see Brexit juhtub, mõned filmad tahavad kolida UK-st EU-se või Euroopa Liidusse. Ja see on täitsa normaalne, loogiline koht tulla. Nad ei tunne Eestit, aga see on minu kohustus. Et ma ütlen, just Londonis, Eesti on seal, vähem kui 3 tundi siit eemal, mine vaata. Aitäh sulle. Täna siin selle maja avamispeol laskus Tallinna väidetavad kõige kõrgema hoone katuselt, mis kannabki nime Ernst Julius Öpiku maja. Maja katuselt laskus kaskatöör. Mida sa tundsid sel hetkel, kui sa seda nägid? Ma vaatasin üles, aga mul oli südamestunne ja see on raske inglis või eesti keeles sõnadesse panna. Aga mul oli peaaegu spirituaalne moment. Ja võibolla see on sellepärast, et see on minu vana isa hoone, võibolla sellepärast, et ma olen Eestis, aga see oli au nii lihtne suuna. Aitäh!